Díobh gach duine, is me sé Juliette agus fáilte chuig saithn sósta. Inniu táid chun pictiúir don fata éanamh. Tá sé an éasca nílach iPad agus de méir ag testa webh. Dús teagaí an App Store agus fá Procreate. Oscail é agus fá fóta arbe. Tám chun mo mhaidir dhéanamh. Nuair tá sé ré fá léir eile agus fá cén scoop gur bhaid libh is íbannam an scoop sin. Agus táid géirí é an bheog mar bíonn sé bhhaid níos éasca mar sin. Agus fá cén dach gur bhaid libh tosnú le. Is íbannam ag tosnú le na rudaí is dúrcha dús. Agus an sin na rudaí níos sciile. So just déanamh mar sin an éasca. Agus nuair tá sé déanta, déanfaimid na rudaí níos sciile. Chur an dá isteach. Agus líonamid isteach na rudaí atá fós agus déanfaimid na sunraí eile, na píosaí plán agus gurfamid píosa ar chrón agus na huaile agus sin é, críochnatha. Bíonn sé iontóg le haghaidh bruntanas nó tú hain nó cabbé rud gur bhaith libh.